Çocuklarda sürekli öksürüğün olması son derece anormaldir. Mutlaka ciddi bir hastalık olması lazım. Çocuklarda öksürük bir refleks olarak vardır. Vücudunda almış olduğu tozlar, mikroplar, vücudunda olmaması gereken akciğerin içine kaçmış olan yabancı maddeleri dışarıya atılması için kullanılan bir reflekstir. Hepimize vücudumuzun savunması için verilmiş bir reflekstir öksürük. Eğer bu öksürük çok arka arkaya oluyor ise, yani sürekli oluyor ise mutlaka çocukta anormal bir solunum problemi vardır. Bu solunum problemi ya içeriye kaçmış olan yabancı maddenin büyüklüğü ve dışarıya atılmasının zorluğu nedeniyle arka arkaya takılmış bir öksürük refleksini uyarmaktadır veya sinir uçları nefes borusunda uyarılmış, bu bir hava kirliliğinden olabilir, alerjik altyapısı olan bir çocuğun alerjenle teması neticesinde uyarılmış olan öksürük refleksi nedeniyle olabilir, yabancı bir madde ciğerin içerisine kaçmışsa olabilir veya bir alt solunum yolu enfeksiyonu, örneğin bir zatüre veya bir nefes borusunu tıkayan ve orada iltihap, apseleşmiş bir hastalık olabilir. Önemli bir hastalığın sinyalidir. Sürekli olan öksürük asla ve asla normal kabul edilmemelidir ve bunu hafife alıp basit evde yapılmış şuruplarla veya formüllerle geçirilmesini beklenmemelidir. Doktora başvurmak, çocuk göğüs hastalıkları uzmanına başvurmak son derece önemlidir. Sürekli dediğimiz öksürük arka arkaya nöbet halinde de olabilir. Bu nöbetler geçiyormuş, bir hafifliyormuş gibi olup birkaç hafta sonra tekrar ortaya çıkıyor şekilde de olabilir. Buna da tekrarlayan öksürük diyoruz. Çocuğunuzun bu tip durumda hastalığının iyileştiğini ve sonra tekrar yeniden hastalandığını düşünmek doğru olmayacaktır. Bu hastalığın uyumaya başladığını, pusuya yattığını ve ondan sonra tekrar alevlenip çıktığını düşünmek daha doğrudur. Buna biz kronik hastalıkların alevlenme dönemleri diyoruz. Dolayısıyla çocuğunuzda müzmin bir hastalık olabilir, akciğerle ilgilendiren ve aralıklı nöbetler, ataklar yaparak karşınıza çıkıyor olabilir. Bunların hepsi önemlidir. Evde halledilecek bir şey değildir. Konu komşu formülleriyle lütfen vakit kaybetmeyiniz ve mutlaka uzmanına başvurunuz.